Alors, vous sélectionnez l'image avec la flèche noire et on va aller voir dans la palette des calques. Donc la palette des formes, la palette RVB de base, la palette des symboles nuanciers, tout ça, je peux m'en débarrasser pour l'instant. Et je vais aller voir la palette des calques. Menu fenêtre calque, c'est classé par ordre alphabétique. Je détache la palette des calques par son onglet. Je l'agrandis par sa petite case en bas à droite. Et je vais faire en sorte que les vignettes soient à peu près de la même taille que dans Photoshop, parce que là, pour l'instant, c'est petit. Donc, je vais dans le menu de la palette des calques, dernière ligne, options de panneau, et à autres ici, je vais indiquer 80. OK. Vous avez donc maintenant des vignettes à la manière de Photoshop, des grandes vignettes dans la palette des calques. Bien sûr, en fonction de votre travail, vous choisissez la taille de vignette qui vous plaît.